Lu ŋesi opotu ebe kotwaroto amumu, tapido kwana ejie itutumauni, neda aponere akelem kaŋasaire aicom kede ekileŋ akoe kamuete ka kiŋa, konye apotu aarak ake kotitiŋoto, adakar ŋesi pak ogilo lo ayapiei, kosodete ailoŋar Ateso olaicut ipio, napakini kegwen kogeta aidak, ayaŋaar aiperikin awai na erot. Adum ebe ecomete esapat lo akoik kede ekileŋ. Erai apipil na epol noi, dum so toma atutubet, anu luce ituŋa aarakin so ikoku kata, yen eriŋa edit, ikoku yen ejok lem ipokesio, ikoku yen mamei, lem akirot na eronokere otoma ke. Ba maikino ŋes ba atumunak, mam ilosote bobo, alosi ailemanare tobo kikwana kata kaŋun. Iwanyutu yesi, epote alomun eyarit toma nejai onace kus. Dan nolem ejok na otoma atutubet. Konye apedosi kus, apedosi kwi, aidarak esomoroto, ayar. Do idum senere otoma ŋina, kebeit idwe lu kerese ayario. Konye opote idwe nikio guŋuta akirit. Mam kesi da ejente bala eyareta papa kese aŋina. Aso ejat so ŋina keda apipil na epol, keda ipolisin, erai apipil na epol noi apolon, tolem na atesi, aiŋar adekis lo apoloni, Pallisa Hospital. Nathan Odeke lo da atwakitos aokot naarai obu okuit atwanare, inera oboŋorit eporoto okwap, ŋesi abala aboni ebe. Kape iaror radio kere, potu iriamunos kida atiokisio oroto, agearete akiret do da akiret taitai kape itiun atiunis mam ijenun ebe ŋai bo ŋon arai adui arai opuko arai ŋai bo. Kudo da atwanare kio da nitoronin mam owala natoŋo tipuruc aanyun da nabakai atwana ŋai bo. Bala jo di ibwapit ijanji inonosio nukolo. Ŋesi ilosia so da ŋina ebe aboliate music, konye bwe music oraun atunes. Bobo ŋapedori aboŋor. Arere yape aboŋor, arere balore, balore nepene, konye nelwana mo ŋapera ekwaikin Bible. Aboŋor. Iloto sa esome eredio. Just dol sa dolore, mam olusi iloit adaun apak. Pote sa adum nu group ne ja Bible. Orot. Erai Odeke nupo na egogoŋ akon ba airem eso kebeit oŋ abwaun, kebeit ejep oŋ epanga. Aso iketakini Odeke nupo ebe mam, mam ibwouni. Ketakini akon Bible, akirikok. Konye eso kere kebeit so kere kwaikin bai atwanikin ŋina. Ejenit oŋ edope. Naarai kesi, ejai acabis ape kolos kesi okuju. Kodu kesi iriamunos akuojiosi. Ata ejioto kesi oponi ilanyi kesi nya agogoŋ nejarere eredio atukei. Kaboŋori boŋ adopak, nuomete oŋ aituk aibwaŋ amatafali. Darakitos oŋ orot. Okerete. George William ideikinai papakia Latwan, ŋesi abala bon ebe epupi ŋesi apipilu kanu atwaniar okoke, lo da ajaas keda ŋesi oboŋ, nepeta isaan iarei ne ejaiki ŋesi 10,000 kanu aiŋarakin naciken ejeŋit adekis na apolor nako Pallisa. Atwanare ikakoku, lipit oŋo, apugan eŋarak oŋo, iyoŋ nes atwania, ne iyarakitai ikoku ŋin, kocam abunere kamorata kedaata tesi ŋin, inya akurianar. Adumunit kapokwan ŋakiro nikamunit nilabalabait kiepapa be, ikavuye elomunit aŋipa ŋina, ane eja apejo. Nes ikaŋasitere nes, do daun aikaŋas nes, kudakunete aŋun ogil ailoŋ ejok, ka aŋar acakar ŋina. Mam oŋo eyalamikit akirot ŋin na ipejok awalakin eredio asalakin eruo. Ekote eredio arai yaun jo ipejok. Ekote eredio ŋon koru sana nu ejatar kesi paran, idol sana 12 ogwetar jo nyo? Ekon eredio. Elipit oŋo ekisil noi tolomuna, tete mam eredio ŋon irusi bobo ocaloi. Kanua TV East, Lawrence Okwakol, ko Pallisa.